Буквально на днях всю республику облетела новость о том, что в школе хафизов в селе Долаково провели незаконный обыск и оперативные мероприятия. Глава местной администрации рассказывает, что он об этом узнал после звонка директора школы, а когда приехал разобраться на месте, уже никого не было. Эта встреча с жителями Долакова — вторая попытка властей разобраться с происшедшим инцидентом. Чем закончилась первая, известно всем. Сесть и поговорить так и не получилось. Долаш дола хӀама хьажа, хьажа, тиш фат хьажа, сога срочно телефон хьатохаргья. Ахмаду аьнна, со хьавеча, дийна, тиш нах дӀабаха бар, тиш къамаьл даь, ситуаци хинна чу тӀа, тӀаккха вӀашагӀкхийтта, родителаш хьавӀашагӀкхийтта бар, иштта даь. Цар, дий хьона, цхьа ваӀад яь, дӀакъаьстад. Цул тӀехьагӀа аз, дий хьона, укх Исрофилга, царга иштта ситуаци я, иштта даь, дӀабаьннагахьа мегаш да, хорошо, нах кхаьдаьхкад, нах царна, дий хьона, объяснить дергда вай, нах къамаьл дергда вай. Ер хӀама, дий хьона, вайга доацар а да вай, ер хӀама иштта хиннад, дий хьона, вай, дий хьона, укхаза, дий хьона, баьхке доацилга, иштта ситуаци объяснить дергда вай цу юртарча наха аьнна. Е, дий хьона, Ахьмада, е секретарь Совета Безопасности, Исрофила, е Евлой Мухажир хьабаьхка бар. Хьабаьхка, цига дӀачубахачул тӀехьагӀа цар къамаьл хьадайтад, ара къамаьл дӀадайтанзар, дий хьона, объяснить даь, ер иштта я, ситуаци иштта я, ер хӀама, дий хьона, иштта хиннад аьнна. Ер дӀаалабаьлча, цига дӀа ца отташ, цигара шун хӀама деза из да аьнна, цигара хьарбаьнна, ераш хьабаьхкаб санна, цига хатар хургдоацар, цига дӀахо, ер хӀама дӀагӀоргдоацаш, цига провокаци хургдоацаш. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, мегаш да хӀаьта, Ахьмад, дий хьона, со сходить де вай. Исрофил, дий хьона, раьза да вай, мегаш да. Цига дар а доацар, вай юртарча наха хьабийха, вай юртарча наха даа да вай. Цига дар а даа да вай, вай ховр даа да вай. Из харцахьа хьанийсдергда вай, нийсдар харцахьа хьанийсдергда вай. Укхаза аьнна, из долаш оаха, аз шоана, дий хьона, иштта хьабоагӀа хьааьнна, аз хьадийхад шоана. Тем не менее, вину за то, что произошло, секретарь регионального Совета Безопасности не снимает ни с местных властей, ни с участкового, ни с себя лично. В первую очередь они должны были разобраться в этой ситуации, отмечает Ахмед Зейтов. Вай бехк болаш хӀамаш да. Мича беса дувце, тахан укх юрта, дий хьона, юрта доал деш, дий хьона, юрта да ва яхаш вагӀаш да ва, хьавеш, дий хьона, цу хӀамана хьажа везаш ва, ха дезаш ва, тах дезаш ва, укх юрта участковый ва. Уж участковыш из мо хӀама хилча, дӀатӀабаха, со укх юртара участковый ва, ер са моттиг я, моллагӀа структура хьаена яле, цун бокъо йолаш хӀама да из. Из лечкъа везаш, из узал везаш моттиг яц из. Ӏаьдало цун бокъо оттадаь, участковый ва из, укх территори яхаш йолча хӀаман доал даь оттаваь. Из вала волаш, из йикъе волаш мара, цу тӀа, дий хьона, мероприятеш хӀама хилаш, дий хьона, цхьа йоккха серьёзный мероприяти йолаш хӀама ца хилча, хила йиш йолаш дац. Цига, дий хьона, по иностранцам мероприяти хилча, участковый дӀатӀаваха, цига хьажа-хьажа, цига фу хиннад, мала хиннад, дий хьона, цу хӀаман тахка декхар вар. Цу юрта да цу хӀаман хьажа декхар вар. Сай цох кӀезига бехк хет, цо хӀама хет аьлча, акхар из хьаарах, тийша-тийша, се хьа ца воагӀаш Ӏерах. Со хьавена хьажа хила везаш вар, тахан ер мо из хӀама хургдар, дий хьона, хайна даларе вена хургвар. Ещё один нюанс. Школа начала работать давно, но без лицензии на деятельность. Больше 40 воспитанников обучают там не только основам религии, но и по другим предметам, привлекая учителей из местных школ. Вот только заключить договоры с преподавателями и Минобром, по-видимому, никто не позаботился, отмечает Ахмед Зейтов. Ещё один вопрос: почему для преподавания основ религии в школе привлекли религиозных деятелей из других регионов? Ведь в республике немало образованных алимов. Укх чу дийша нах хургба, со дийша саг вац. Таджикаша вайна нийса хьехам баь, цар вайна нийса хьаькъал денна, мел чӀоагӀа дийша мара уж ца хиларах. Цар вай нийсача наькъа доахаргда аьлча, дий хьона, цига чу вопрос я. Нагахьа санна дийша-дийша, лицензи йолаш, право преподавательской деятельности йолаш, действительно, цу бийрах хьафизаш хьаде хьаькъал долаш, уж бала болаш моттиг яле, цига чу хьавоалабаь миграционная служба я, цӀаькха, дий хьона, юрта да ва, цӀаькха участковый ва, е нах оаха хьабоалабаь ба, е моттиг я, хӀама да, ераш болх беш ба, акхар е квалификаци я, акхар е лицензи я, Ӏаьдала бокъонца акхарца е договор я аьнна, дий хьона, моттиг хила езаш я. Из Ӏаьдала бокъо хьаяхаш хӀамаш да, уж саго хьадагадеха, придумать деш хӀамаш дац. Уж хӀамаш дац. ТӀаккха. Я валлахӀи, биллахӀи, я цхьа саг духьал хургва аьнна ма хетий сона. Я хила йиш ма яц. Бусалба дина, дий хьона, хьафизаш вай мехка хилараш, уж новкъа хургда аьнна хеташ саг ва яхаш сона хетадац. МоастагӀа веце къаман да, уж хилараш вайна новкъа ба аьнна хеташ саг. ХӀана аьлча, хилараш дика ба. Но вай уйла еш цхьа хӀама да массане. 90-е годы гаьна дац вайна массанена. Дукха ха мичай из хиннад. Вай долаш, дий хьона, мичахьара ух ца ховш, кхыча мехкара хьачуухаш дийша нах ба яхаш, харц нах ба яхаш хьачубаьхка. Вайна укх юкъе мел зулам даьлар, вай къам мел дийкъар, вай къаман юкъе мел халахетараш, мел хатараш даьлар, вай массанена ховш ма дий деций. ТӀаккха из хьавоагӀаш санна, Даьлахьа, дий хьона, укх мехка беций дийша кагий нах? А вай мехка-м я ши институт, исламский институт я, университет я, МагӀалбике я, Сипсой-ГӀале я. Вай мехка хӀара юрта маьждигашка хьа дӀа мел хьежача, хӀара имамо хьеха-хьехаш, кхебеш, дий хьона, хоза хьожарий йолаш, хоза, дий хьона, берашта хьехаш, дий хьона, Къуръан Ӏомадеш, дий хьона, дин Ӏомадеш боаккхаш моттигаш я. Дошо санна цӀена болаш, вай къамах болаш, вай царна вай дар санна вирдаш долаш, дий хьона, хьехам беш боахкаш, дий хьона, имамаш ба. Цар хьеха дезаш деций уж? ХӀана, укх наха новкъа дар фуд, тхоай, со сай новкъа дар фуд? Из кхаьчара латташ хилча, ишкол проверить де йиш йолаш хинна, учалко шаьра ховш да, укх юрта боахкача наха шаьра хов цига доаллар фуд. Харц цига хӀама даларе, оахош хургдар из. Шоана цига хинна хатар дий, цу коа хинна хатар. Даьла возал сайна хиннача мо хала ма хет, цу дӀа варехьа ва имам цу коа ма хиннабий, цу имамо хьона мо халтад из. Юрта хьачубаьхка, тха юртара нах бац шоана из хатар даьр, кхыча юртара нах ба сайна ховш. Сона цар хӀама даь дац шоана. Сона цар шоай хӀама дий, шоаш дика да царна. Со, дий хьона, шоана, дий хьона, новкъа ца хилийта дӀавахав. Шоана юрта бахача наха новкъа ца хилийта. Ер хӀанз хьа яхаш да сех, ер юрта хьа а дий хьона, укх юрта, дий хьона, кегий бе дӀавахав. Шуца ца хилийта дӀавахав. Но у местных жителей на этот счёт своя правда. Из мел йола машена номераш дӀаязъяь. Уж мел хинначун сурташ даьха, царна тӀабетталуш ма даха яхаш. Массадар долаш да. Укхазара всё нормально, цхьа бер тронуть даь дац, из да. Из да участковый тӀехьа виса хьавех, ну, вож участковый вар. Ам сага тӀехьа виса хьавеча, фу да укхаза? Ал, Зураб вар я? Зураб, дӀачуваха, вон чу, вай юртара зӀамсаг. Иштта болх моттиг я аьлча, шиъ духьал ваьлча, цу со цу ер дӀачуваха чу, со дӀачуваха веза, со участковый ва. Со хьатӀавенача хана, минут 20 тара уже хьатӀабаьхка. Со дӀачувахача, столовый стол тӀа ши саг вар яздеш. Цхьа гӀалгӀа вар, цхьа сели вар. Бераш хьалакхе третий этаж Къуръан дийша вар. Чу делкъа ламаз дир вар жамаӀат, тӀаккха хьара даьнна. Уж бераш кхерадаь, цар родителаш самый цу коа хинначун, уж ма бий цу коа хинна нах. Уж бераш кхерадаь, унза даь. За 20 минут, дий, что дӀакхача, что дӀакхача, за 20 минут, типа, ну, сюда чё, вообще, картина, что? Столовый стол тӀа язъяь вар. Бераш лакхе третий этаж да. Къуръан дийша. Цу чу иностранцаш бар цу чу? А бар де, болун, цхьаккха шу ма дийцача. ДӀаязбаь, а, регистраци. Хьо дӀаязбаь, хьо участковый. А, дукха цхьаккха шу дац, согаш бол. Бол бераш дӀатӀайолаш. Проверка, цхьа проблема. Ой, цхьа российский гражданин. Гражданин России, вот цхьа школа уже до 21-го года вид на жительство. Вай вот проводил, но пока что. Хьаэтта картина вайна бӀаргабайна. Сагдена из моттиг нийсъенна, из харцахьа долга а, паччахь из хьанийслуча хана цӀагӀа вацар. ЦӀавеначул тӀехьагӀа совещани а яь, иштта родителаш эггара хьалха пӀаьраска дийнахьа рузбане дувцаргда аьнна, аьлча рузбане а дувца, родителаш хьабоагӀа, родителашка дувца дӀа а дахе, нахага дӀаала моттиг я, хьажал, аз хьатӀабийха, укх вай МВД хинна дий шо аьлча, хинна дац, ФСБ хаьттача, хинна дий шо, хинна дац, малаш цига хиннар аьнна аьлча, СКФО-ра, Ӏаьдал да цига хиннар аьнна къамаьл да, доккха аьнна хьадаь къамаьл да. ДӀа а дахе, хьажал, цига дий, ФМС-ца. ДӀа а дахе, уж нах хьавӀашагӀтехе, цу родителашка а, цу юртарча нахага а, вайга бусалба дина духьал хиннадац, Къуръан Ӏомадеча наха духьал хиннадац, наоборот, уж Ӏомаде яхаш, тахан хьужаренаш хьаеллаш, моттигаш хьаеллаш даьхкад, цу наха къамаьл дӀаде аьнна, со юртда ва. Со хьавенав, бакъдар аьлча дика деций, хӀанз ижал нах цига вӀашагӀкхийттаб, из моттиг цига я аьнна, ховш вена вацар. Родителашца царна дийхьа къамаьл де аьнна вена вар со. Соца из къамаьл дӀаде а хьабаьхка, ераш бар дӀачудаха цига, маьждиге дийхьа, ламаз даь, Ӏокхоадахча, цига хиннар вайна бӀарга ма дайнадий. О том, что случилось на второй день, местные жители вспоминают как о неприятном случае, который никак не красит ни их село, ни зачинщиков инцидента. В тот день жители пригласили обсудить случай в школе, но вместо того, чтобы выслушать каждую сторону, всё обернулось ещё большим недопониманием и потрясением для самих далаковцев. Ер мо долаш дола хӀама хоза дац. ХӀанз аз цӀаькха яхаш, цу чу хиннаш болаш бола нах бий, Даьла, пайхамара шоай бехк ма баккхалаш. ВаллахӀи, дера, сона хьахетарга, со вица вийча кхетий хьо, цигара шо дӀа ма гӀоргдацар, шо мишта дахар сона ха а хацар. ХӀана аьлча, укхун ма гой из, цо дӀатӀавоаллаш а, цо Ӏохоаваш а, дола, ара дола, ара дола, шун къамаьл эшаш дац аьнна, оаш фу леладу хац, ма леладу хац. Ну, бакъдар аьлча, моллагӀа из волаш вале, моллагӀа из волаш вале, участковый из вале, моллагӀа вале, укх юкъе хьа а вена, Ӏаьдала болхло, кхетий хьо, хьавена вий из, хьавена вита веза. МагӀалбикера бар, ХӀарангилтера бар, Эчуьртера бар, дегаш дац деза. Цар доьсса ноаношта ма чӀоагӀа цхьадола хӀама. ЧӀоагӀа хала хӀама дар из, дам. Вайна чӀоагӀа хала хӀама да. Укх юрта тем более да. Тхьовра хана, Руслан, яхаш, къора хана баларе, фуд доацаш хӀама дар из. Ну, е хьабаьхка, хьаьший дий, ахар дий, лаца дугӀари, ераш дий, ну, арадовла яхари, из дий, ну, вайна доагӀаш дац. МоастагӀа вале хьавеча дий, тӀаэца йоах вай, яхац из, тхьовра боккхийча наха. Довза саг вале дий, ну, цунга дий хӀама цӀор дӀаволча дар вай Ӏаьдал. Иштта бар вай боккхий нах, тхьовра дӀабаха боккхий нах. Хала хӀама да хала дий. Дац, дац, тера, доал дийна бу, дац, доал дийна нах бу. Вай юрта баьхка наьха гӀулакх дац, вай юрта баьхка нах дац. Укх юрта бахараш дика нах ба. Сона цу дийнахьа бӀаргадайнад, сона тахан бӀаргагу. Аз цӀаькха а йоах шоана, валлахӀи, шоана вас ца е, дӀа а ма вахав цу дийнахьа. ХӀанз а гӀо ма вар. ХӀана? Ӏа хьадувцаш дола къамаьл хьадувцаш укх юртара юкъе дакъа доагӀаш саг ма вий хьо. Из хьадувцаш нах укх юрта бахаш хилча, Даьла юкъазар дий хьона, дийнахьа, бус а дий хьона, шоана Ӏо а этта, шоана уллув а этта, шоана кӀал а этта латта хала ма дац. ХӀана дац аьлча, дика нах укхаза бахандаь, иманаш болаш, гӀулакхаца болаш нах бахандаь, эздий нах бахандаь. Ну, аз цхьа хӀама аргдар, единственное, цхьа хӀама. Е йихи ма ва, е Ахьмад дий хьона, имам ма вий ер, дийша саг ма вий ер. АгӀар хӀара дийнахьа хьаяхаш ма дий из. ХӀара дийшача наха массехк хана хӀара дийнахьа хьаяхаш да из. Аз Дала дий, Даьла дош да аьнна дий хьона. Аз хьай бусалбача вешийна дий хьона, цӀий хьарам даьд хьона, сий хьарам даьд хьона яхаш дошаш хьа ма йоах агӀар, яхаций? ВаллахӀи, дера, сона дий хьона, вай дин хьалха латташ, вай дин лорадеш болча наха из хӀамаш шоашкара Ӏолеладаре бакъахьа хетар сона. Из хӀамаш шоашкара Ӏолеладаре. Укхо вай яхар беса тахан вай дий хьона, эхьаз дувла бахьан долаш хӀама ма дац укхаза. Вай зӀамига къам ма да. Вай хоза къам ма да. Не то что укх юрта, дукха дий хьона, хьо цецвала дика нах ма да вай мехка. Ну, хӀанз Ӏа дийца къамаьл дӀадувца аьнна, цу дийнахьа тхо даьхкадар. Ну, Дала дий хьона, иштта аьттув баланзар цу хӀаман, из къамаьл дувца дий хьона, лаьшта даьланзар. Цу Далара дий хьона, тхогара гӀалат хиннадале, шо а тхона дий хьона, къинтӀера дала, хӀана аьлча дий хьона, тхо юртара долаш дола хӀама толхаде, юрта бахача наха вас е аьнна даьхкад аз, тхо Ӏаьдала болх бе аьнна даьхкад. А из болх оаз бар дий хьона, цхьаволчунна дезе а, ца дезе а, из аз бергба Дала мукъ лой, со болх мел волча хана. ХӀана? Со Ӏаьдала болхло ва, или со дӀаваьнна чуваха Ӏоха веза, из ца беш, может, кхычо сол дика бе мег из. КӀезига сабар хила дезаш я, кӀезига дий хьона хьаькъал хила дезаш я моттиг я вай тахан этта. Ше мел долаш дола хӀама дий хьона, укх сахьате хӀама доацаш санна дӀадаргда. ДӀадаргда, вай даха деза, лела деза, даха дахаш хьадаьхкад, Дала мукъ лой дий хьона, вай деха хӀама хургдац. Но тахан цхьаькха да, со юртда ва, ер Совет Безопасности я. О, цул дукхагӀа дий хьона, дукха хӀамаш дий хьона лелайна, харцахьа дарж дайна дий хьона, тахан къургаш даь, из хьанийсде гӀерташ дий хьона, дохкаш да. Хьадаьхкачул тӀехьагӀа дий хьона, со цига йистхила вена вар, бакъдар аьлча, хӀанз сайна ховр да а. Укхо со дий хьона, хургвар аьнна, ма аьллинге, цига хьадаь къамаьл, шун къамаьл дезац, е шо а дезац, е шо хьадаккхар дезац, аьнна, из къамаьл хьадаьчул тӀехьагӀа, цигара шортига арадаьнна, тхо дӀадаха. Но нийсагӀа дар дий хӀанз, хьал шоана каждый чоа хов. НийсагӀа даре, даьх хилча бакъахьа даре малагӀа дар? Хьадаьхкадий шо? Даьхкад. Хьадел шоай къамаьл. Хьадаьдий оаха къамаьл? Тха къамаьл дезаш ца хилча, оаха деш долча къамаьлах цунах дош ца хеташ хилча, шун къамаьл дезаш дац. Шоай къамаьл хьаденнача юха да шо, тха тхоай болх ба аьнна, аьнна даларе, нийсагӀа хургда. Из хӀанз тахан, из вас юкъе йолга яцар, цига хиннар хургдацар, тхо а шортига тхоай къамаьл дӀа а даь, дӀаоттар, дӀадолхача муш долх тхо. Вай цӀагӀа да-кх вай. Уж вай нах ба, вай вай нах да, цхьан юртара нах да, къувси, декъи хӀама дац Дала мукъ лой. Вай хӀанз цига иштта дий хьона, цига хьа мел даь долаш дола къамаьл хьан хайна дац яхаш къамаьл ма дарий цига хьадаь. ТӀаккха хьан хайна дац яхаш дар, тӀаккха хайна ца хилча дий хьона, из хьона лакхам Ӏа дӀабайташ ца хилча, цигара дий хьона моттиг хьахиланзар. Цудухьа цига дӀааьнначоа, хьааьнначоа дий хьона, дӀа-хьа къинтӀера даьнна, Дала хьакхелла хӀама дац, Дала мукъ лой дий хьона, цига дий хьона, бераш дешаргда, Къуръан Ӏомадаргда. К чему мы идём и как свернуть с пути, который, это уже ясно всем, ни к чему хорошему не приведёт. Вопрос довольно непростой, как, впрочем, и вся ситуация вокруг инцидента в Долаково. Но ответить на него в этом зале готов каждый. Кому и зачем это нужно было, и так понятно, говорят жители. Муса Манкиев уверен, последний случай — явная провокация, направленная против властей. Цу вай паччахьо, валлахӀи-биллахӀи, вайна де дезаш хӀама да из дац. Хьажал, валлахӀи-биллахӀи, дукха хӀама яьннай са. Хьажал, мне 70 лет, кхетий хьо. ВаллахӀи-биллахӀи, цӀа тони, хьастагӀа долаш да, хьал долаш да, хӀама дац, хьажал, хӀама дац. Из хьаде хӀама да просто провокация, цунна хьае, ачини, аз да интернет чу дагга кехаташ хьатӀадетташ. Цун адрес, е цун сий доадолга дац сага. Из а тони, удайги дунен вовзаш саг ва, из Герой России ва, из генерал ва тони, из ца вовзаш а тони, къам дац Даьла. Каким оно будет, будущее всей республики в целом? В одном здесь уверены точно: таким, каким его создадим мы сами. И достижению общей цели не должны препятствовать чьи-то провокации и амбиции. Хади Добриева, Зелимхан Калоев, Ахмед Горбаков, Новости 24.